Kristel ja Katariina, vaatasime just ära Paide klubi uue hooaja esimese osa. Te ei olnud ju ka seda näinud. Kuidas nüüd on siis? Läheb teine round läheb peale? On mõnus? Väga tore on, tõesti. Väga armsed inimesed on. Ja mulle isegi meeldis see esimene osa väga. Ja... Ei, väga cool. Ma ei oleks arvanud, et see nii äge tuleb. Nagu kuidagi seal keerise sees olles, nagu, noh, see nagu ei taju üldse seda, aga niimoodi nagu vaadates, no eriti veel suurelt ekraanilt vaadates oli veel eriti äge. Aga kui suuri see oligi kummaline, et ta kannatas suurt ekraani. Et, jah. Oli seal väiksed asju, mis ilmselt meile ja. Endile jäävad teada. Mingid väiksed aga... tehnilised errorid. Ja. Aga üldiselt väga cool. Ja. Kui nii võib ise öelda asja kohta, millest sa kaasa teed. Ja, iga ma lihtsalt selles, et ma kiidaks scenariste pigem ja režissööri siin kohal. Absoluutselt. No, nüüd on teine hooaeg, see on praktiliselt filmitud teil juba, ma sain teada, eks ju. Kuidas see teine hooaeg, mida see teile näitlejatele on andnud, et on nüüd teine hooaeg peale tulnud? Teine hooaeg on, noh, mina tunnen, et see on hästi palju lähendanud nagu teiste kaasnäitajatega, nagu hästi palju, mitte et esimesel hooajal seda ei oleks olnud, aga kuidagi see teine hooaeg on mingisuguse teise hingusega kuidagi mingis mõttes. Ma ei tea, kas ma olen ainult kellel nii tundub, aga kuidagi nagu tunnen, et nagu me muutume nagu aina lähedasemaks, mis on nagu üli tore tunne selles suhtes, et nagu tõesti ma tunnen, et need on inimesed, kellega ma tahan pikaks ajaks sõber olla ja nagu kelle elu ja käega käigu vastu ma kindlasti jään väga huviga kaasa elama nendele. See lause loogika kõdus täiesti ära. No mõte on selge, aga no sarja tegemine on mingis mõttes ka nagu selline ühika elu, kõik on pead jalad koos kogu aeg hästi intensiivselt selline oma vahel olemine, et kui palju teil on endal kogemusi päriselus seise ühika eluga või niimoodi karjakesi koos elamisega? Koos elamisega mul ei ole. No lavakast on küll selles mõttes, et lavakapäevadlased on nii pikad, et seal see pead jalad koos olemine oli küll olemas. Et, eks see on nagu nii ja naa selline elamine, eks ole, sellel on oma head ja vead. No mis on olnud üks niisugune põhjus, miks te ütleme, ei tahaks kellegagi eriti koos elada, isegi kui nad on head sõbrannad? No mina näiteks elan praegu nüüd hiljuti nüüd kohe kahe sõbrannaga koos ja ma ei tea, ma kuidagi olen ära arjunud, sest meil on igal ühel oma tuba ja värk, et ei ole niimoodi, et, noh, et kogu aeg üksteise otsas elame. Et pigem selline tore selline tore kooselu, et kõik aitavad üksteist välja ja noh, muidugi väga suur pluss on see, et saab riideid laenata üksteiselt. Ja noh, kõik selline tegelikult on tore, et noh, kui sul on oma ruumi ka seal nagu korteris ja selles kommuuni elus, siis nagu ei ole ju tegelikult probleemi, et pigem lihtsustab kogu seda asja. Et ma ei tea, meil see muidugi padjaklubi tüdrukutel on muidugi keerulisem, seal nad tõesti elavad nagu üksteise otsas. Aga ma arvan, et nendel on ka kuidagi elud, noh, paratamatult lähevad niimoodi, et kord on üks kodus, kord teine kodus. Et see, ma arvan, et see ei ole nii suur probleem. Kui elutu padjaklubi on teie arust? Kui loete stsenaariumit ja oh, mul on täpselt mingi, noh, olnud mingisugust sarnast momenti või keegi sõbranna on rääkinud. Pigem ikka ei ole. Pigem ikka, jaa. Aga see ongi nagu tele mõte ju, et oleks mingi, ohoo, tõesti või? Ja ma arvan, et nagu, kui on sellised, et siis on nagu need olukord on hästi üle paisutatud, mis on tegelikult, noh, seda, ma arvan, et sellest tavapärast elu ei oleks kellegil lõbus vaadata telekast. No, mis ma vaatan seda, mis mu elus kogu aeg toimub. Et noh, et see ongi nagu see tempo ja see juhtumine ja kõik see on nagu nii palju nagu 100 korda kiirem ja suurem ja kõik see, et noh, ilmselt nagu, noh, see ongi see vahe, et tegelikult need asjad juhtuvad mingite inimestega kindlasti, aga lihtsalt ongi see vahe, et nagu mis tempos ja kõik see nagu kui, ja kui suurelt need on nagu siis nagu näidatud, ma arvan. Kui rollid olete oma tegelaskujudega, või noh, kui ühted olete oma tegelaskujudega sulanud, mida teile meeldib oma, kuidas teie karakterid on arenenud ja mida te sooviksite neile?
No mina soovin ikkagi, et Misha selle armastuse lõpuks leiaks, et mingit ägedat armastust näidata nagu telekraani, mitte sellist tavalist sellist kussu nunnutamist, eks ole, et äkki kunagi juhtub midagi sellist, et oma partneriga saab ka olla sellist hea semu, nii-öelda, et sellist asi toimuks ka. Aga Mishalt ma olen õppinud seda, et võib olla veits loosey-goosey, nii-öelda, et nagu võib olla sõike chill ja ei pea kogu pinges olema ja kõik on nagu chill tegelikult. No mulle just tundub selle Mariaga, et kui ma alguses nagu sain aru, mis ta mõtleb ja mis ta teeb, siis nagu ta tundub mulle lihtsalt nagu järjest juba lapsikum ja no ei tea, no ei oska tast midagi arvata. On mõni õppetund kuskil soolastal? Marial või? On küll, jah. Et nagu tehku oma otsused konkreetsemalt ja kiiremini ära. Ja ise, jah. See on jah üks asi, mis ma olen kõrvalt vaadates, nagu Marial on hästi, ta on nii sõltuv kuidagi teistest. Ta on hambutu, jah. Jah, just. Ja. Küll tal need hambad kasvad. Jah, võiks hambad kasvada, jah. Aga teil on nüüd sellel hooajal tulemas ägedaid külalis näitlejaid. Merle Jääger ma vaatasin. No kuidas temaga oli? See pidi küll olema üks suur pidu, kui tema võtteplatsile saabus, ma kujutan ette. Jaa, see oli väga äev. Rääkige mõni lugu, mis teil nalja sai seal? No lihtsalt kogu ta olek. Kõik on nagu selline, et noh, sa lihtsalt nagu, sa tunned seda elutarkust mingis mõttes ja siis seda tohutud nagu heas mõttes pohuismi. Nagu kõige suunas, nagu lihtsalt nagu, noh, kuidagi nagu sõike punkari elu lööb ikka täiega välja ja see on nii, mõnes mõttes nii inspireeriv, et sa nagu tõesti sa tunned, et noh, inimene on nii õiges kohas oma elus, teab täpselt, mis ta teeb, kes ta on, kuidas, mis ja miks. Ja no lihtsalt, noh, tal on lugusid, lõputult lugusid, mida ta räägib ja ta nii giftilt räägib, ta on nii vägev inimene, tõesti. Ma teadsin, et ta on vägev, aga et ta nii vägev on, seda ma ei teadnud. Ja no mis näitleja? Ja lihtsalt on nii äge näitleja. Et jah, ma arvan, noh, minul kui täielikul võhikul ja noh, tegelikult ega Katjal pole ka ju tohutu teatrikarjäär veel selja taga, see on alles ehitamisel, et nagu nii palju on õppida ja tore on nagu õppida selliselt nagu kogenud ja staažikalt näitab, et see on nagu, see oli väga, väga, väga äge, et ta tuli meile, et ta oli nõus meie koos tegema seda asja. Kuidas teil fännidega suhted on? Tundub, et neid tuleb järjest juurde või kuidas? Neid ikka tekib, jah. Tullakse poes juurde ja autogrammi küsima vahest? Ikka tullakse vahest, jah. Siin äkki ei tunta ära, kui sul ei ole kottis pükse ja nokad siit. Mind tuntakse ära, mul ei ole meiki väga tihti ka päris elus peal ja siis ei ole nagu väga probleem, et mind ikka tuntakse ära. Kuidas sul on? Ma ei tea, jah. Pigem ma nagu võiks tähelepanu juhtida, et äkki lapsed võiksid tänaval käituda natuke nagu tsiviliseeritumalt. Oled sellised kogemused? Ei ole, lihtsalt, et tegelikult inimene... Ei, me vahet ei ole vast teada. Minul oli just hästi äge, nagu sest, et noh, muidugi on hästi palju näpuga näitamisega, hästi äge oli see, et nagu see tõesti midas ennast ka väga naerma, oli see, et sõike väike laps läks oma emaga mööda. Ja siis ta niimoodi läks mööda, vaatas siimoodi suurte silmadega, ma tundsin, et no ilmselt tundis ära, okei. Ja siis läks must mööda, emme, kas see ei olnud mitte padjaklubi Misha? Ja niimoodi nii ilmekalt, kas see ei olnud mitte, ja see oli nii naljakas. Ma hakkasin ise täiega naerma ja vaatasin selle tähend, et muidugi ei vaadanud mu poole rohkem, aga ma ise mõtlesin, et nüüd tore oleks olnud talle tere öelda vähemalt, et aga jah, hästi palju on seda. Näpuga näitamist on nagu, noh, siit on nii piirlik, ei oska midagi teha nagu selle peale, et nagu kuidagi nagu sõike nagu, jah. Ka ei tea, kes sellega on see võimalik ära harjuda lõplikult. Ma loodan, et ei ole võimalik. Sest kui ära harjud, siis on võimalik, siis on midagi, siis on nagu kuidagi sõike tunne, et noh, tone it down. Aga mis teil siis nüüd plaanis on? Et siin telekuulsest on saanud, et nüüd Kristali tuleviku ma tean, et siin on teles veel tulemas üks väga suur ja vägev projekt, eks ju. Aga Katariina? Et mis ma tööalaselt teen järgmisena? Osalen vabalaval
ühes lavastuses Lihaluudel, mida lavastab Kertu Moppel, kes siis on Padjaklubi Kristina ja kus mängivad veel minu head sõbrad ja kursusekaaslased lavakunstikoolist. Soovitan kindlasti minna vaatama. Ja, ma väga soovitan. Millal teil esitus on? 22 november vist. Tõmme on rohkem lava poole ikka. Tõmme on sellised tööpoole, mida ma oskan mõtestada ja mida on tore teha. Et ma ei, see võib olla ka väljas pool teatrit üldse. Et... Ja Kristal, näosaade tulemas. Oled sa juba harjutad juba natukene peegli ees erinevaid Jacksonit tegema ja... Jah, harjutamine käib, venitan jalgu, harjutan grimasse. Üritan kuidagi vaikselt nagu sinna saada. Ma tegelikult, mul on tunne, ma ei ole päris täpselt kindel, milles ma ennast mässinud olen. Aga tundub, et kui ma juba seda tegin, siis nii oli vaja. Et vaikselt harjutan ja eks näis, mis saama hakkab. Ma olen väga elevil, ma täiega kardan, aga noh, mis seal ikka. Mis see oli? Julge hundirind on rasvane. Rasvane või haavletis? Jaa, katsurent, jah. Seal võib minna igati vidi, jah. Aga kas sa oled mõelnud, keda sa tahaksid teha seal? No ütle üks Eesti ja üks välismaa artist. No sa tead, südames opis sul on kuskine nimed olemas nii kui nii. No keda ma tean? No see tuleb nii kui nii loosiga. Juba. See tuleb loosiga. Ja ma olen mõelnud, noh, tegelikult noh, ma olen juba sellest... Sada nüüd kosmosesse see soov. No tegelikult ma tahaks, noh... Ma arvan, et iga tüdruk, iga naine mingis mõttes tahab ju olla Beyonce ja värkein. Ja no mina nagu tahaks teha, samas seda on iga hooaeg tehtud, et ma ei tea, kas nagu nüüd tuleb uuesti või ei tule. Aga seda oleks nii äge teha. Ma saaks ennast vähemalt 3 minutit Beyonce'na tunda, mis oleks nii tore. Mingit mees räpparit tahaks teha, kas siis Eestid maalt Genkat näiteks või Ameerika maadelt kedagi ägedat. Ma ei tea. Võiksid Eminemi teha? Ma võiksin Eminemi teha, see oleks äge. Mu parim sõbranna oleks väga uhke sellele, kui ma teeksin Eminemi. Ma ei tea. Ma lihtsalt loodan, et tulevad midagi, mida on lõpus teha ja millega ma täitsa orki ei pane. Loodetavasti. Oot, aga tõmbame kokku sellega. Öelge, mis on sõpruses kõige tähtsam? Sõpruses on kõige tähtsam ausus. Ja... See tunne, et sa saad inimesele, no ma räägin nüüd parimas sõprusest, sa saad inimesele ükskõik, mis kell elistada, olgu hommik, õhtu, öö. Ta võtab vastu, ta kuulab sind alati ära, sest et ta teab, et midagi peab olema nii pakilist, et nüüd peab rääkima. Ja ma arvan, et see on kõige tähtsam. Et see inimene on, et sa tead, et selle inimese võid elistada ja ta ei pane sulle pahaks seda. Ükskõik, mis murega. Ma arvan. Jah, ma arvan ka, need samad asjad ja usaldus ja siis see mingisugune säde või see lülimine, see tunne, et see on nüüd see sõprus, millest ma tahan kinni hoida, sest et iga inimesega ta lihtsalt ei teki. Jah, see on natuke nagu armastusega, sõprus on, noh, muidugi sõprus on natukene pehme, ma olen, aga... Aga miks? Võibolla ei ole. Jah, seda küll, hästi öeldud. Ei pruugi olla. Jah. Meil on väga hästi sõprusega. Jah, küll. No sellise armsa hetkega siis lõpetame aitäh teile. Aitäh teile.